Nyob zoo rau kuv ib tsoom viv ncaus na yog, kuv yuav los hais tias peb ua ib tug niam tsev lawm es peb yuav ua zoo li cas peb thiaj li zoo nkauj ib yam li luag tej mab tej sua na yog. Kuv los qhia tias peb cov niam tsev na yog, peb ua li cas peb thiaj li zoo nkauj tau, koj yuav tu koj tus kheej li cas koj thiaj zoo nkauj tau. Koj yog ib tug neeg koj yuav tsum tau nyiaj los es koj yuav muab nyiaj siv li cas koj thiaj li kho tau koj rov qab zoo nkauj, koj rov qab hluas dawb mos zoo li thaum hluas na yog. Kuv hais zaj dab neeg rau nej mloog na. Yav ntuj puag thaum ub es ntawd ces kuv ces npaj npaj noj thiab nyob pem toj siab ces khwv khwv ces kuv tsuas paub mus liaj teb xwb na. Ces txawm muaj ib pob nyiaj nyob ntawd los kuv yeej tsis pom qab tias kuv yuav mus yuav yam twg li na. Txawm tias yus tus txiv muab tau tej niag pob nyiaj rau koj khaws cia los koj tsis paub tias koj yuav mus muab yuav yam twg. Koj tsis paub tias koj yuav mus yuav yam twg es haj li zoo. Koj yuav tu li cas kom koj tus kheej zoo nkauj los koj kuj tsis paub. Qhov no mas kuv tsis cem twg os, kuv hais kiag kuv tus kheej txoj kev ruam ntawd ntag na. Kuv mas kuv tus tsev ruam thiab tsis nyiam zoo nkauj ne yom. Ho yog khwv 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 ib xyoo puag ncig los txog ces lawv muab thauj mus yuav ib niag zaug khoom na tej kiab tej moos los tub tsis ko taw dub ib dub tuaj nceb txhais li tuaj nceb txhais rau cov niag zeb taum oo es cov niag khau tho qhov na yom. Cov khau dawb tho tho qhov na, es ib txhais 11 12 txheeb na. Kuv rau cov ntawd mus thiab lauj, kuv rau cov ntawd mus nram nroog thiab na. Mus txog nrad ces lawv tias, es tuaj zaug nram nroog no es koj rau txhais khau ko xwb ne yom. Ces kuv tias, hnav no xwb as. Lwm zaus koj rov qab mus koj rov qab hnav ntawd nws qab hais ntawd koj thiab na. Zaum no na peb yuav txiv liam na cov ib viv ncaus na, nej tsuas siv npaib niag ruam ib yam kuv, nej txhob siv na, nej tsis tau hloov pauv thiab na. Mus nram nroog koj yuav khwv li cas khwv hauv lub vaj lub tsev, koj yuav vaub tsuab li cas vaub qias neeg, koj mus nram nroog koj tau txhuam koj txhais ko taw du lug, ntxuav koj ntsej muag huv huv, ho hauv koj lub neej faim muaj ib tug tshuaj zas di ncauj, ho faim muaj ib tug npub pem plaub muag kom koj cov plaub muag na. Koj yuav tsum kho koj tus kheej kom zoo nkauj me ntsis, koj mus txog tej kiab tej khw, tej nyab laj thiaj tsis ntsia koj, tsis tas ntawd los koj tus txiv thiaj xav thauj koj mus. Ho siv npaib ruam ib yam thaum kuv ces mus txog nram tej kiab tej khw los yuav, yus tias tshaib tshaib plab li, wb noj fawm tso mas mus kag. Ces lawv, ho yog mus txog tsev mam li noj. Txoj kev ruam luag hais li ntawd koj na. Ho yog tias koj hnav tshiab nyem no mas kuv hloov os lawm. Tau kuv qhia kom nej hloov, cov niam tsev ruam yam kuv, kom nej hloov. Yog no ces kuv yeej txom nyem lawm, kuv tsis muaj muaj, kuv pluag kuv txom nyem. Yog no ces mus txog nram nroog thiab ces yuav mus nroog thiab ces kuv yeej txhuam hniav du lug, ho nphoo tshuaj ntsej muag huv, zas plaub muag huv, tha di ncauj huv ne yom. Ces kuv mus ces mus txog nrad ces kuv tias, lawv nres los xes lawv rov qab saib kiag no ces lawv tias, koj hnav li ko los? Hnav li no ua cas koj na? No ces lawv luag ntxhi rau koj, lawv tig kiag no los ntsia ces lawv luag ntxhi koj ne yom. Ces ib ntsis yus tias koj txiv tshaib tshaib plab lawm, ncig ncig ib tag su no wb mus noj sua. Mus los mus mos, koj nyiam noj dab tsi kuv mam hais lawv yuav no. Lawv tseem xa zaub xa mov ntau los rau yus noj thiab na. Ho zoo li yav tag los kuv npaj noj loj vaub ntxhov poog, kuv mas kuv yuav plaub ntxhov thiab mas kuv tsis tias kuv muab tso no mus ib zaug li thiab. Kuv tsis paub mus plaub hau thiab mas kuv yuav plaub hau qaws ib lub yiv tw rau nraum no mas cuag nkaus poj ruam. Ho khaub ncaws tej mas tsis muaj tej ce zoo hnav, hnav dab hnav tuag mus nram tej kiab tej khw na yom. Tab sis no hloov na, nej tsis coj kuv coj mas nej tsum hloov na cov viv ncaus na, hloov tiag tiag na. Tsis tau tias kuv hais li no rau nej, nej tias yog ntshe yog nws haj npaj noj nws tsis hloov tus cwj pwm, thiab ntshe yog nws vaub tsuab dhau es lawv thiaj hais li rau nws. Tsis yog, kuv tus neeg no kuv ib txwm Kuv kuj tsis noj luag tej qub, kuv kuj noj huv thiab os, kuv kuj hnav huv ua noo zoo thiab os, tab mas hais rau qhov tias yus tsis paub tus yus tus kheej tsis zoo xwb na yom. Zaum no na, peb cov txiv neej zaum no na, lawv tsis nyiam cov poj niam uas txawj txawj txuag nyiaj na. Txawj txawj txuag nyiaj mas lawv tsis nyiam. Koj tsis paub kho koj tus kheej kom koj zoo nkauj li luag tej poj niam nruab zog ne, xwm tej mab tej sua ne, xwm luag zej luag zos luag teb luag chaw ne, es leej twg yuav qhuas koj, es leej twg tseem nyiam koj. Kiag koj tus kheej tej thaum koj saib iav koj laus li laus, koj txoom li txoom koj twb tsis tshua nyiam koj, mus hais tus qhua sab nraud thiab koj tus txiv nyiam koj. Lawm na ib tsoom viv ncaus na, kuv yog tus niam tsev na. Cov nyiaj loj mas kuv khaws, cov nyiaj me los kuv khaws na yom. Cov nyiaj loj ces lawv ua npag cov hnab yas ces cov ntawd tsis tu tsis piam. Cov nyiaj ob txheeb na, kuv peb xwm nqa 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 tag. Kuv tsis yuav ib qho dab tsi, kuv tias kuv tsis paub khwv nyiaj ces kuv tseg no yom. Tej daim ces tseem tu duav los, tej daim ces tu tej sab ntug, yog pawv tu tas. Txoj kev ruam tsis paub siv nyiaj thiab raug luag thuam. Nim no na koj pom tus poj niam pem hnav kev cai zoo tshiab tshiab ces koj xav hnav, koj siv ib zaug khwv koj tau ces koj mus yuav, koj tsom ncoo mus yuav kiag cev ntawd rau koj hnav ntag. Koj pom tus poj niam pem, nws muab nws tsob plaub txiav kiag no ua kiag no nws zoo nkauj lawm, ces koj tseem tsis txhob tsuag nyiaj, koj tau nyiaj ces koj tseem mus ua kiag koj tsob zoo ntawd thiab, koj tus txiv thiaj hlub koj. Peb cov txiv nim no mas lawv liam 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 li, lawv nyiam nyiam cov poj niam hnav cov tiab lus lub txij nkaus qhov raws no thiab lawv nyiam nyiam cov poj niam lub dig ncauj es liab tag li thiab. Tej niag pob muag no los yuav tsum tau zas huv na lawv na. Tej niag plaub hau li kuv li no los yuav tau zas liab zas daj tej na. Cov txiv nim no liam liam na. Yog leej twg tus viv ncaus twg ib sim neej laus li no koj tsis tau muab koj tsob plaub txiav ib zaug, koj tsis tau zas es koj mloog kuv qhov no tag koj yuav tsum mus zas. Koj tsum mus zas koj tsob plaub hau, koj tsum mus tu koj tus kheej, koj yuav tsum mus hnav tiab luv, koj tsum mus nkaug plaub muag. Tso kuv hais no rau koj hnov es koj hnov tag ne ces koj ntshe nws, nws zoo kawg xwb. Kav liam yus hnav yus, yus ua yus zoo no. Txoj kev no ces koj rov qab tua koj tus kheej los mas, koj rov qab tsis tsom koj lub siab ntsws los mas, koj rov qab ua rau koj lub neej puas los mas ntsej muag ruam. Koj ib tug niam tsev koj xav kom koj tus txiv hlub koj, koj yuav tau siv nyiaj mus kho koj tus kheej kom koj zoo. Hauv ntiaj teb no yeej tsis muaj twg zoo nkauj cuag Nkauj Zag li os. Tsis muaj twg zoo nkauj cuag Nkauj Sua li os. Tsuas yog muab nyiaj puab xwb na. Cov yus tej txiv tsheej hnub mus tham tsheej hnub mus ze ntawd ces tseem yog cov niag muab nyiaj puab ntau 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 rau es ib ce twb yog nyiaj tag nrho es yus tej txiv mus yus tej txiv thiaj tsis xav los. Tej niag ncauj dig muag los zas du lug. Lawv twb tsis tseg ib qho tias lawv tsis zas na. Ces koj tus txiv mus ces ho naj hoom los tsw qab ntxwb ntxiag, koj tus txiv mus thab tau ces koj tus txiv thiaj tsis los. Ho nim no peb cov poj niam txhob hnav lub tsho zoo li kuv lub no thiab na. Kuv mas no no kuv lam hnav xwb. Rau nej tias kuv kuj tshua hnav, kuv nyiam hnav cov pom kiag pom kiag kwj mis no xwb. Cov txiv neej nyiam ziag no liam liam, lawv nyiam cov poj niam hnav cov tsho luv luv xij no saud xwb, ntsis pom kwj mis no. Zoo li kuv lub no mas txhob hnav thiab na. Hnav tej thaum koj ib leeg na, yog koj tus txij tus nkawm nyob koj txhob hnav, neeg npaj noj haj hnav kuv. Tab sis no no kuv thiaj hnav xwb os, raws li mas kuv tsis hnav thiab na. Hais rau peb cov viv ncaus na, leej twg tsis tau ua los cia li mus ua na. Kuv hais rau nej tias, kuv hais li no rau nej, nej mus ua tag nej tus txiv tsis nyiam nej ces nej sau ntawv tuaj rau kuv, nej tias, koj twb hais li cas peb mus ua peb tus txiv tsis nyiam. Qhov ntawd ntshe yog nej tus txiv qhov muag dim xwb os. Raws cov txiv nyiam no mas yeej nyiam cov poj niam ua zoo nkauj tag li xwb os. Koj yuav tsum tau ua tiag na viv ncaus na.